Malawi, dzina la akaunti MCCB Pastoral Anniversary, account number 1014347891. Kapena ku Centenary Bank, dzina la account MCCB Pastoral, account number 9253791305045. Tieni tidzasonkhane limodzi mchikhulupiriro ndi mothokoza, titazika mizu ndi kukhazikika mwa Khristu ndi kuvomera kutumikira Ambuye. Kuti mudziwe zambiri, mutha kufunsa bambo mfumu wanu kapena mlembi wamkulu woyang'anira ntchito zofalitsa mtengo wabwino m'dayosisi yanu. Zaka 125 za ntchito yofalitsa mtengo wa Mulungu ku Malawi. Lunta Television, bringing wisdom into your home. June 23rd, 2026, tikulandireni konse kumene mwayatsa kanema wa Lunta. Ineyo ndine Moses Magawa, ndipo pamakina ndikugwira ntchito ndi Henry Malunga, amene tikufuna kuti kanthawi kochepaka tikupatseni mwawe kuti mungotipatsa chithunzithunzi kuti kodi mutsatira bwanji kafukufuku watsopano wa ndege imene idapha Chilima ndi anthu ena 8 amene ali mkati mu wiki ino ya namba 2. Chiyambireni kutipatsira pakanema. Tikuzitsatira motani ife ngati Lunta Television, tikuyesetsa kuti mwina tikupatseni mwawi mukuzitsatira motani. Timatero kuti tili pomwepo paperekedwa tsopano chitsimikizo mkafukufuku ameneyu kuti nkhani imene Amalawi ena amakambirana m'dziko muno yokhudzana chipangizo chija chimene chimakhala ndi information, uthenga kuti kodi chidachitika nchiyani, mu Chingereza amachitchula paja black box. Kuyambira dzulo nduna ya zachitetezo komanso nduna yakale ya zachitetezo, leronso wamkulu wa asilikali ankhondo m'dziko muno komanso amene anakhalapo wamkulu wankhondo wa asilikali m'dziko muno, onsewa apereka umboni ofanana kuti ndege imene idagwa ku Chikangawa munalibemo black box. Mwazilandira bwanji komanso muzitsatira bwanji zonse zimene zikuyendera. Ochuluka ndiwo tsopano amene akuyimba foni. Tifuna kuti pamene tikuyimba foni tionetsetse kuti nthawi yatha kale, tingopereka straight zimene ife tikuganiza mofulumira. Dzina lanu bwana kumene mwatiyimbira? Moses Magawa, ine ndena tandalako ingakhale nolunjira mamina. Inu muli bwanji? Ine ndili bwino, thokoze tayamba ndi kuntchisi. Nditudi. Chitani ndi Moses Magawa. Ndikuitsatira kwambiri. Okay. Ndipo sindikutengerani kuchire, sinatengera kuchire oko Commission of Inquiry. Ndaonapo
ananena chikudzu chokera masana amalankhulana ndi akaya anala kumanda former commander Valentino period ya chimene ndachitola kwambiri kulukhalika ngati kuti pena pake tikumfunsa munthu zinthu zimene zili kumtima kwa ine commissioner wa inquiry osakhala zinthu zimene zikufunika zichitike kuti mtundu wa Malawi uzigwire kwenekwene kuti chenechene ndichi ndiunena ichi chifukwa chakuti masana aja unadzapezeka kuti acheya awota Nyamilandu anadzapereka maganizo awo ndiye mmene muja munadzabwera ngati karango pang'ono kuti anadzatsutsana akuti kodi ndi bwino kumanena zinthu zoterezi ngati kuti tafika pa conclusion kale zinthuzi tisanafike pa conclusion koma munthu alukapereka maganizo yake ndi ananena kuti kodi bwana munga ujeni acheya mungachita withdraw statement iyo anena kuti siningachita withdraw statement iyo chifukwa anali maganizo anga ndikayendera maganizo ake a munthu chinthu ichi sichitha bwino ndaonanso madzulo ano pomwe amamaliza so awa Major General Robre Ismail panakabweranso komwe kaja kuti naso onapereka point of order ati point of order kuti ndizotheka kuti tizichita izi ndiyavomereza kuti zimene zili kumtima kwanu ndeni mati ndinene kuti chinthuchi nchofunikira zedi kumtundu wa Malawi anthu amene anafawo ndi 9 si munthu mmodzi anafa anthu 9 munthu wina aliyense kuno ku Malawi ndi womva chisoni ndi ngozi imene ichitika ichi ndiye tisazitengere pa ujeni pa mgongo titenge zinthu izizi with a sober mind yonena kuti tifatse nazo koma tikapupuluma nazo tilagwa chabwino ndimaliza mawu yotere teroni wawa amene amadya mpunga wotudaya nikidwa mu msewo amadya mpunga wotudaya nikidwa mu msewo na akawupuntha akafuna mola kwika kapena akapandu kafunitsa amatha kudyera kumodzi ni chitsulo kapena grasi ndibwereza yapa acheya a commission iyi adalipo former president muno Malawi kumbuyo kwa nthanka dandaula maybe because he is too vocal chifukwa chake adalalika pa udindo ntchito iyi sakuthana nayo bwinobwino ndikachingapa pataona kuti acheya ali ndithu ndika mentality kena kache zikufunika kuti zitero iye na Malawi tithandizane tichitenge chinthuchi tikambirane bwinobwino tifufuze bwinobwino osatompanikiza munthu kayo mpaka matope munthu anene chimene akudziwa koma kuti munthu alakwe lesi zitithandiza tisapezeka kuti tosa Malawi ndife olakwa tathokoza kumva maganizo anu kunchesi mkhale ndikupambana zikomo kupitirira kumva maganizo anzika tizichita mwachidule poti tasala ndi mphindi 15 tayamba kale mochedwa palaini pali ndani mwaswera bwanji mwaswera bwanji mister ndaswera madera titero kuti black box munalibe mene ndege imagwa kuchikangawa komanso what's your feedback mene zikuyendera ku parliament pamene akufunsidwa mafunso komanso kupereka mayankho mene kuti tikuzisalira mwachidwi kwambiri ngakhale tamvesedwa kuti kachipangizo kamene kama chito liko black box kamene kakhala pambuyo anthu yonseyi akuti mundegemo munalibe zinthu zoti tikhoza kumatero chifukwa anthu amene kunachitika zinthuko anthu amene ankanyamuka amene anali mundegemo palibe kumwamuzi amene angathe kutiluza zimene zinali mundegemo palizanso mapiloti amene amayendesa chani amene amayendesa ndegeyo komano chinthu choti chinanyamuka ndi anthu akuti amene iwo ama defense force anayeneza kuti chinthucho amachikwanisa kuchinyamula
ukachifikisa somene chikupita mu statement yawo mmene mamverera okasunukipanga zoti kwawo zoti ibwerere ndichimbiza choti pasabe mafunso awiri atatu komano sitingakambiretu chokamba chilichonse chifukwa sitinafikisise penipeni pa inquiry tikuona timve mbali zonse tikuona timve means of information akalaja kuti atiuze kuti chani ndi maumboni ena ndi ena ndesi tingankhulepo kwambiri ayi tamvesera kuti black box panalibepo nengati nkhani kwambiri amalaifatize kwene anasunga amene anasunga black box gadani wake wa MDF ane kuti panalibepo ife ndifayani kuti kamari inalipo komano kumbali ya mafunso kuti akufunsa bwanji kapena ena akukhangata akuopseza chani no kapena wina akuyika kumaganizo ake ayi aliyesi pamene pachapa akuyankhula maganizo ake amutu pete pamene akuyankhula nthu zachita kulembeza ni munthu wina wake kapena kuti akuwerenga pa news ayi tikatero ndoti tilakwisa tikana kuti ena akakuwesera kuzifuwa zakalekale kumene kuchasiko mpira pamene pachapa sipana kambirepo nkhani kukhulana ndi mpira ayi nkhani ili pamene pacha nkhani ya serious ndi nkhani yoti amalala ambiri tikuyisatira and nthawi yake ikazafika kuchigamo tikazafika muna kumapero muna tikazafika muna kuti kuti akuti kafufuja wathalero ngakhale sanati mpase zosatira mmene afufuzira anthu aja ndi mmene anthu aja amankhira mafunso ngupaonapo bwanji ndileso tikhoza kumata yankhana kuti ayipa kuti komana kuti tizitenga zifuwa zina zake kuti aja akufunsa pazifukwa chifatana acho sakoti ngane ndikulakwisa tenga asiye amene anasankhidwa amene anapangidwa appointment za greenshwage agrenchito wawo mwaufulu wawo kuti ino timveno teniviyeni sitifuna inquiry ina iyi ikhale yomaliza zikathapapo chimene ngatiuza chifukati chikhulupirire ndeka azifusana mophisana mtima khaya wina azoneka kuti wakwiya khaya wina aziyankha motani mmene angayankhiremo ndi mmene angayankhire timene tikufuna ife choti anthu aja afotokoze mmene akufotokoza yaoni pa public aliyese amve aliyese ali mmakutu aliyese azionera mamboni aja lonse tiwatani tiwamva ngati wina sakugwize nazo nthu zina zake apite nayenso akaberekere umboni nthawi yawo iyo sitikufuna sikuzamupasa utsogolo muno zokhulana ndi ngozi ya ndege tathokoza madera mkhale ndi usiku wopambana kasongo wakupitirira kumva maganizo anzika pang'ono chabe tisatenge nthawi yayitali pa munthu mmodzi fa nthawi yathu ya saa 10 minutes kuti tisunthe pano mwaswera bwanji ndaswera kaya inu ndaswera tikudziweni choyambirira ndi kuti kumeneko kuno ndi kuchitipa mukulankhula ndi James Ntambo black box munalibe mu ndege imene idagwa kuchikangawa what's your feedback komanso muitsatira bwanji imene inquiry yonse ikuyendera choyamba ndilankhule kuti amalawi ife timathamanga kuyikapo mulomo pa nkhani yomwe tilibe umboni komanso kulankhula zinthu kuti wina wake apezeke kuti ndi wolakwa komanso mwachidule kwambiri lero ndimasatira program imeneyi ndikuona kuti chair a committee ya inquiry akufuna kupanga compromise ntchito imene ili mkati kukhala ngati kuti iwo ali ndi mayankho koma kufunsira dala koma kupeza kuti chimene akufunacho sakuchipeza nkumayamba kusiya ntchito yake ija nkumasogoza mkwiyo kuti mwina anthu ofunsidwawo alankhule zimene zili kukosi kwawo ndiyo kukhala ngati kuti inquiry ikungochitika for formality sake koma iwowo ali ndi zinthu zina zimene amayembekezera kuti amve kwa anthu amene apanga summon kuti amve maganizo kuti kodi chinachitika ndi chani anthu aja akafunsa mafunso akatha nkumabwererabe mbuyo kuti mwina apinde anthu aja kuti mwina apezeke wolakwa nkhani ya black box ndi nkhani imene yakhala ikuvuta kwambiri komanso nkhani ina imene ena mwina mbali zina zimafuna kutengerapo mwayi kugwetsa munthu wina kuti mwina munthu winayo apezeke ali m'mavuto nawo koma nkupeza kuti anthu onse ambiri amene ku military ndi ku ministry afotokoza momveka bwino kuti ndege za asilikali chifukwa cha security sizikhala ndi black box munthu ukafotokozaso mmene anagwirira ntchito nkumaka mufunsaso kuti iwe sunagwire bwino ntchito bwanji sunapange resign inquiry ili mkati iyeyo akufuna kuzipanga zinthu personalize ngati kuti iyeyo
anthu onsewo ali msapato mwawo. So izizi ndizimene taona kuti uyu samayenera kuti akhalenso chairman yayi wachita compromise zinthu izi zaoneseratu poyera kuti ali ndi mbali imene iwo amafuna kuti amve kuti kodi anthu awawa kuti ndingana agwere mzenje limeneyi koma papa zikunena kuti anthu onsewo akukhala ngati achokera nyumba imodzi akukamba zenizeni very professional koma iwo akupanga compromise ntchito mwina ifeyo ngati Amalawi tikanakonda kuti ukuta mnyamira ndi amene walephera ntchito apange resign chifukwa izi zinaonesanso ataita na Winnie Nyondo ukumufunsa kuti munaponya zinthu pa page yanu pa 10 Winnie kumuyankha kuti anaponya pa 13 ukumayamba kumuopsezaso kuti tibwerere kumeneko tingapeze kuti ndi pa 13 zimenezo tikuona kuti Achitea is going beyond his responsibility. Then tikanakonda kuti inquiry ili mkati iwo azitenge bwinobwino aziunikire ntchito yake kuti ntchito yake ngai ndiyota kukwanisa ndife tikuona kuti saukwanisa ntchito iwo akanapanga resign apange PEF asire anthu ena amene angakwanise kukhala very independent ndisire pamenepo. Tathokoza kuchitipa mukhale ndi usiku wopambana bambwanga. Zikomo kwambiri. Zikomo kupitirira kumva maganizo anzika amene akupanga suggest kuti achair atulepanso dindo kuti apereke kwa anthu ena ayendese komiti imene ikufufuza nkhani ya ndege imene idapha Achilima ndi anthu ena 8 kuchikangawa. Mukupitirira kumva maganizo anzika inonso muli ndi ufulu kuimba foni ndipo utasani mphindi zochepa kwambiri fata yamba mochedwa tipereka 1 minute. Mwaswera bwanji pala inapa? Mwaswera ku bwanji? Tolena mufulumirapo mwena mavuto wa foni. Mwaswera bwanji? Yes bwana, mwaswera bwanji? Palipokoso kwambiri pamenepo titolena. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Ndaswera. Ndikuti kumene kulanu dzina bwana? Elvis Kuzimba. Black box zadziwika kuti munalibe mndege ija komanso timve feedback yanu quickly zikuyenda bwanji mukamaliza pala zona anena kuti black box munalibe mbali imene yamveka. Okay. Hello? Yes, pitirizano pereka maganizo. Mbali imene yamveka kwa basi koma mbali imene ambiri akunena kuti ongosoka kucheana fusa mafuso achilendo mwina amphamvu ndikuona ngati kuti sizoona achilawo amangonena maganizo awo kuti twapo panda kunena maganizo sizingamvekeso ndiyoti mwina azanena kuti maganizo ena atsalira ndiye amafusa kuti adziwe kuti anthuwo aluchiona bwanji chichi akapanda kumufusa munthu chisasanganene oyo namene anafusa patafusa fuso limodzi amaita elaborate zimene sananene pamene zimayambika kuonesa kuti kufusa mafuso ena amaonesa kuti alupereka danga loti mkulu yayankhe bwino oyo titechita limene anafusa kuti simayenera kuti kuchita resign ndimaona ngati kuti amafuna amve kuti iwo akumva bwanji mu mtima mwawo kuti ntchito sinakhale bwino koma iwo ngati mwini wake wa ntchito akuzimva bwanji. That's okay. Sana yakwe. Alright. Baba chair. Alright. Tathokoza kumzimba kuti nanonso mwabwerapo kuti ayi soda lako chair akugwira ntchito yawo mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kwambiri. Zikomo tikumva feedback kuchokera mdziko muno komanso mayiko akunja. You can do that. Nanonso msamangoonerera koma atapereka maganizo anu. Mwaswera bwanji? Well, ameno alichete titolena mwansanga. Mwaswera bwanji? No. Yes bwana, mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Ndaswera ti live pa Luntha Television kutsatira zimene zikuchitika ku Parliament. Black box akuti munalibe mndege muja. Feedback yanu ndiyotani komanso muzitsatira bwanji imene zikuyendera overall. Choyamba mwasanga. Chayibwino kuchimene chikuchitika ku Commission of Inquiry imeneyi. Nene kuti ndikuti ayikamba Malawi akupasimvera. Yes. Nokachabe kuti china ndi chizungu choti Malawi
Maliza. kufuna kutoka blue. Ndiye mena mama fuzo kwali relevant. This mene tikufuna kuti tibeze. Tikupezeka tufunsa mapesa kutonzi. Kumene sinizola kwega. Mwina mwachidule maganisanga damene. Tathokoza kuti mwachita mwachidule ndipo tikuyamikireni kuti ayi mwaonapo ziwiri zitatu zofuna kukonza mu inquiry imene mukhale ndi kopambana. Kutera kumva maganizo anzika tikutero kuti nthawi yathu njofulumira kwambiri kutengera kuti tamba mochedwa news so kapena nkhani mu Chingerezi khazi kubwera pa 7:30 is to Patrick Pupa is still on the standby. Ndiye mukayimba phone make sure kuti mwapereka maganizo anu mofulumirapo kuti enanso alowe program imene. Mwasula bwanji? Bwana mwasula bwanji? Kajo nchitima ngwajo tsapo tikengena mwasula bwanji? Enda sura bwana lanu dzina kumene mwatiimbira? Ine William Jisulo Mastina kutoka kuno kuncheu Kubawi. Kubawi kuncheu. Well, mumveka pansi sinzo chichitika njani ndi phone iyi? Of course mukumveka komabe tione pena pake kuti tigwiregwire pena pake. Talankhulani beni Kubawi timve? Ya pamene mukumveka tiyankhuleni kuncheu timve maganizo anu. Mukuyitsatira bwanji commission of inquiry imene ikutsatira ndege imene idagwa komanso kupha anthu 9? Amen bukitsata kuno komano pamene kuona ngati kukota koda nono ndikufuna kuti pena pakazi kumati abinde ndati ifanira kuti mafuta awo mena pusira pena samu pusira mene ino na fusa mena afoma commander in chief mene anazafu safuna la lokanga both inside kunena kuti tanga kuti is a personal kifua anapanga kada hapa nga judge kuganda transit mende iwajao committee of inquiry yo ana sana malize then bona ngati kuti anakadikira za wose akale pamodzi apangeno judge. Okay. Letu bwana wanga. Kubawi ndikumbuseni dzina lija? William Jisulo Masina. Mukhale ndi kopambana. Soma mwambiri bwana. Zikomo. Titole amodzi ufulumirapo kuti ticheke program yathu live mwasula bwanji? Ine ndaswera kuti tafika ku Kasungu. Ukasungu kupanjwa madei ukawinja watu wa ukasungu kuna. Ife tikufunafuna kuti tidziwe kuti mutsatira bwanji inquiry yatsopano imene kusakasaka kuti tidziwe choona cha ndege idagwa kuchikangawa. Koma chimeta chimva chimene atsimikiza pano njoti black box munalibe kati anthu amakambirana dziko muno zimenezo chiwale black box munalibe nthawi imene ndege imeneja imanyamuka komanso kugwa kuchikangawa. Komanso overall muzitsatira bwanji mumalize ndiniyo program inofa cha nthawi yathu. Ebwino choya kira nditokoze kuti malenga nama yanga ideyo ngati munthu ndikuzitsata machiti kwapilizedi ache ateta siye na gwire ntchito yawo. Oho. Chimene kukambira kuti agwire ntchito yawo ndipo nkhani itali yofuta kwambiri anthu amalaya kupempha kunena kuti zibwerera ife pa wireless oloka pa TV tinkaka asuti manena awena chipande chapita chija kumanena kuti nkhani sizingatheke chifukwa nkhani yofunika ndithu security bwinobwino. Tathokoze kunena kuti nkhani yakubwera live aliyesa kuzitsata iye aliyesa ngathokati maganizo ake. Ine kuona kwanga ndikuona ngati kuti ateta sena gwirechito nambo masuka ife tidzako kunjani kwaloza jala pa nthawi imene iwo watutsa ripoti lawo tidzaona kuti ripoti imene latuluka iwo lawo ndi maripoti ajana atuluka kumbuyo anzawo. Isakanji kubwera malaivi. Chabwino. Kuwa poko sinina kunena kuti mundege mujasazivika tithokoze kunena kuti asikaliwo ngati wakulu asikali wabwera poera kufotokoza kunena kuti ayi mgalite ndege manager munali kuchekula bokosi. Komano totisangalasa kunena kuti akunena kuti professor of security ndikuoneka kuti ndege zamakono masukwano zikukhala zikulu bokosi. Akufotokoza kuti ngati akafuna kugula ndege ina yokuzana pasikaliko ziyene kuti zimene zichekikhaleko. Toti sango bwera kunena kuti ayi atikufuna tinkole minaka ngati
zichitika zitathandizira ngati dziko kuti lidzapeze poyambira kufanira ofalo ine ndikudasheya kugwira ntchito momasuka osemechera amene mazipaliamenti nagwira ntchito momasuka opposition ngati achena kufunsa mafunso okufunikira kwambiri zimunazikufira kwambiri zedziko lichaone idzilike paseseka wina akena nachala wina kubanayi padani litsekereza ifo yakwera banayi sikamachidule ndimi tathokoza kwambiri ajuwawo kwa kukasungu madzulo opambana ichabwino zikomo tikafikanso pamenepa ndiye kuti nthawi yathu yatha tatsala ni mphindi zochepa kuti tifike pa 7:30 pamene pawerengedwe nkhani muchingerezi. Ineyo ndine Moses pamwanga ndamakawa ndipo ndagwira ntchito ndi Henry Malunga pamakina osewalanso nzathu ungani chiwa amene wayatsa kamera imene tukisa ntchito pano ndipo ndimsiye nzanga Patrick Pupa kuti akhale akubwera tsopano ndi nkhani kuti overall dziko lino lero kutacha kwada bwanji ndipo zinthu zayenda bwanji timazidziwa kupyolera mu nkhani standby ndipo zimene tazipeza muno program zikuoneka kuti anthu akusatira kwambiri ziweze kuchitika ndiye kuti ena akuperekako malangizo awo kuti hayi pofunsa mafunso tayesetsana kuti anthuwo musaopseze munjira ina iliyonse koma apereke maufulu wawo komanso ena kuti ayacheya akugwira ntchito ndi komiti tenti asiye zina mwa izo zimenefe tiyenera tizitsatire zinthuzi zofunika zitachitika mchichewa ichinso apempha mpulogalamu ino. Mukhale ndi usiku wopambana tikati kutsatira bwinobwino. Have a blessed night. Bye-bye. Kukhazikika mwa Kristu ndi kutumikira Ambuye. Jubilee yokondwerera zaka 125 za ntchito yofalitsa mthenga wa Mulungu ku Malawi. Bungwe la Episcopi Akatolika ku Malawi MCCB likulengeza za Jubilee ya zaka 125 yomwe idzachitike loweruka pa 19 September 2026 St Mary's Nzama Parish mu Diocese ya Dedza.